Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Tolong, tolong. Suka ngompakin, suka mintain, suka malakin, Bang Paul, apa semua anak-anak Aikal. Ingat ya. Ada apa, bosku? Mbak ini orang sakit. Tapi nggak sangka, ono ada burung keluar hutan.